Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning, Jun shata 11 ya shana lu la da ai shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kaw n tang madun sa wa na nngai. Sadung Kanpaiti lam lapran na Myen Gumshem dap hte BGF post 10 jan hpe KIA Punghpaw Nhpyen Hpung ni Jun shata 11 ya jahpawt hkying 7 AM aten daram kaw na hpang nhtawm, gasat badang dip zing la lu ai lam nga ai re. Badang dip zing la lu ai post ni gaw, Bumtawng Myen Hpyen Gumshem dap, Deng 13 Myen Hpyen Gumshem dap shagit, Lahpai kaw dung ai Myen Hpyen Gumshem dap, Sadung Bum kaw dung ai Myen Hpyen Gumshem dap, Deng 19 Lang Na Hka Rum, Uraw Bum, Na Ru Kawng, Lu Gyi Hkan dap jung nga ai BGF hte Pyithu Sit post ni re lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Waimaw ginra Hkat Chum mare kata de, Jun 10 ya shana, hkying 8 manit 45 PM aten daram hta Mapakha kawn laknak kaba hkrum ra gap bang dat ai majaw, Hkat Chum mare masha langai, dai shara kaw asak si sum nna marai manga hkala sawng mat ai lam nga ai re. Hkala hkrum ai ni gaw, dum nta langai kaw na nta masha ni rai nna, Shadang Aung Kyaw Soe asak 27 ning asak si sum ai lam hte, U Sang Gaw, Daw Law Hong Yin, Daw Ma Yin, Maung Aung Kyaw Myint, Maung Aung Soe Lin ni, hkra hkala sawng ai majaw, Myitkyina tsi rung kaw ya ten tsi gawn lajang hkam la nga ai lam na chye lu ai. Waimaw ginra kata de Myen Hpyen Gumshem dap ni laknak hkrum ra gap bang ai majaw, ya ten du hkra, hkra hkala hkrum ai ginra masha marai 20 jan nga sai rai nna, asak si sum ai masha marai 10 grup yin nga sai lam mung sagawn chye lu ai. Hpyen majan a majaw Namaling kata hkan, mawga ginsum galup nna hpyen koi yen nga ai Hkanan mare hpyen yen mung shawa ni, mawga hte kaga arung arai malu masha ni yak hkak wa ai lam, hpyen yen mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai hpyen yen mung shawa ni gaw, Waimaw ginra kata gasat gala majan byin ai majaw, Myen Hpyen Gumshem dap kawn shani shagu ngu na, Hkanan mare de sanat laknak hte nbungli bawm ni jahkring hkring wa jahkrat gasat ai majaw, dum nta ni lalaw htenza mat nna Namaling kata de hprawng koi yen nga ai hta, tinang lu ai mawga dingsa ni hte ginsum gap nna nga nga ai rai tim, marang htu yang, marang kayun wa ai lam ni byin nga ai majaw, ginsum ni gram sharai la na matu, arung arai ni ra kadawn nga ai re lam, hpyen yen mung shawa langai ya na zawn tsun ai. Ya gaw, Yinam shang wa ai re nga jang she, ya ndai mawga ngu na i, ginsum ni gaw kadai kadai, anhte kadai kadai lu ai, chye ai, dai hte hte anhte galup na nga nga hku ra nga, ya, mawga zawn re gaw, ra kadai mung wa jaw ai karum ningtum gaw nga ai. Ya nkau mi na gaw, tinang lu da dingsa ni sa galup ai re nga gaw, marang kayun na gaw byin nga hku ra nga nkau mi. Hkanan mare hpyen yen mung shawa ni gaw, lai wa sai April shata praw 7 ya shani kaw nna hpyen koi yen mat ai hta, hpyen yen aten ladaw shata 3 du wa sai hte, tinang lu ai n-gu malu masha ni mung ma wa sai majaw, malu masha ni yak hkak wa ai hte, Namaling kata re majaw, ji grawng kawa nna lawp malawng ma kaji ni, machyi makaw hkrum ai lam ni nga ai re hte, Namaling kata re majaw, hka ni mung n san nna hkum kaya ai lam ni byin hkrum nga ai re lam matut tsun ai. Hka chyawm gaw grai yak ai re, ya anhte gaw ndai Myen hka kau kaw gaw sa nga, rai yang she hka gaw, hka htung lahkawng htu yu timung, ndai nga chyu ntsin sha pru wa, ya anhte gaw dai nga chyu ntsin zawn re hpe jawm ja lu taw nga hku ra nga. Myen hka mu, shi gaw Yinam ta du sai re ga jang she, amut rai jang, hka shin yang mu kaya dik, hka shin ngut na bai pru wa gaw masum ya ram ram kaya. Ya ten Namaling kata hpyen koi yen nga ai Hkanan mare hpyen yen mung shawa ni, 200 jan nga ai re hte, ndai hpyen yen mung shawa ni a dum nta ni law malawng gaw, Myen Hpyen Gumshem dap a nbungli bawm ni a majaw, htenza mat ma sai re hte, Jun shata 10 ya shana maga hkying 3 manit 45 grup yin hta, drone hte bawm wa jahkrat ai majaw, nawku jawng hte dum nta nkau bai htenza mat ai hte, mare buga de bai wa yang dum nta ni bai galaw na mung, n loi mat sai nga nna, hpyen yen mung shawa ni tsun ai hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai. Jarit mayan hpyen yen dabang langai rai nga ai Shi Yang hpyen yen dabang hta shawoi shaning na hta gun rai manu ni rawt nga ai majaw, hpyen yen mung shawa ni yak hkak jam jau nga ai lam na chye lu ai. Hpyen yen dabang kata malu masha hte kaga arung arai gun rai manu ni laja lana rawt lung wa ai majaw, hpyen yen mung shawa ni yak hkak nga ai rai nna, hkawm sa hkawm wa galaw let, kan bau nga ai ni a matu mung, jaksau manu ni ladu shalai tsaw lung wa ai majaw, hpyen yen mung shawa ni grau nna yak hkak wa na hpe myit tsang nga ma ai re. Dabang kata ya aten gun rai manu rawt lung wa ai sha n-ga, kaga si mawan malu masha ni mung ra kadawn nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Shi Yang hpyen yen dabang hta hpyen yen mung shawa htinggaw yawng 260 jan shanu nga ai dabang re lam, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai. Pudau Machang Baw Namhti Maw maga, ja htu sha nga ai shara hkan, kani namhpam hpe wang lu wang lang dut hpaga galaw nga ai sha n-ga, bungli galaw shabrai gumhpraw a malai kani namhpam hpe jaw ai masa nga ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ja maw hpe tara shang pat da ai rai tim, lauban nkau kawn ja lagu htu sha nga ai re. Ja maw lauban ni kawn bungli galaw na matu, grai tsan ai Lawu mung, Rakhai mung de na bungli galaw masha ni hpe shaga la nhtawm, bungli nnan galaw ai ten, kani majoi jaw lu rai nna, galaw shangun nna, kani ya byin ai hpang gaw, bungli galaw shabrai n jaw ai sha, kani sha jaw nna shangun sha ai masa re lam na chye lu ai. Namhti Maw hkan bungli galaw ai masha law malawng gaw, Myen Sam Rakhai ni rai nna, Lisu Rawang hte Wunpawng hpan ni mung lawm ai re. Bungli galaw ai masha ni kaw na asak naw ram ai ramma ni, grau nna kani lusha sawng nga ai re. Ja maw lauban ni kawn ya na zawn bungli masha ni hpe n tara ai hku, kani namhpam jaw nna shangun sha ai lam gaw nga ai rai tim, kadai mung ahkyak la ai lam gaw n galaw ai re. Pudau Machang Baw kaw ja maw 50 jan nga ai rai nna, bungli galaw masha ni hpe gumhpraw a malai kani namhpam jaw ai lam galaw ai gaw, maw shagu kaw n rai tim, maw law malawng hkan gaw kani jaw na shangun sha nga ai re. Bungli galaw masha ni hpe jaw ai kani hpan gaw, kani hpraw, kani chyang hte yama hpan ni re lam shi saw Amun Tang madun da ai. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.